Assalamu alaikum. Añára foila foijjílam de híin óilde Ruru hodún cis, yá foriyum de híba óilde Modina kitafor grammar. Te ín beggúnoré hoóde aksamul kolimat. Aksamul kolimat óilde part of speech English or mazé. Te English or mazé part of speech asé de añctowá, eight part of speech. Motor Arobir mazé part of speech asé de tinnúa. Uggúare hoóde isem, isem hoóde nounore, ar uggúa hoóde fail, fail hoilde bafore, ar uggúa óilde horof, horof hoóde particle ore. Yá añára zai, isem, isem hoóde híba bana tinnúa part of speech loiyaré keéngorí Arobik solibó, híndilla no. Isemor mazé howá golaiya goilé, isemor mazé noun híba golaiya, zomir golaiya, zomir hoóde pronoun ore, ar naat, naat hoóde adjective ore, otóba sifot ó hoi fare adjective ore. Bade zarf, zarf un laikké eçé motor añára zarf foriyum, zarf óilde adverb. Bade ismul faili, otóba ismul fail, ismul fail óilde interjection. Te uggúa nounor mazé howá golaiya híndilla óile ek, dui, tin, sair, fañs. Fañssúa golaiya ekku fáñti nounor mazé. Fail, fail bafor mazé kessú golaiya no, baf English ot zendilla híndilla. Bade horof, horof hoóde híba óilde word ókkol, ziín niki añára sentence ókkol lagai dibolla estemal gorí, gura gura cis ókkol, ei híinoré hoóde. Ek lombor mazé horof jar asé, horof jar hoóde preposition ore. Te bade asé de horof atof. Horfu atfin di diri añára. Te horof atof, horof atof óile conjunction, ziín niki sentence ore lagai dibolla ham goré. Te iín óilde grammar. Te añára kini gorí sai. Fataha, fataha hoóde zoborore. Bade asé de kasra, kasra hoóde zerore. Bade damma, damma hoóde feñcore. Bade sukun, sukun hoóde zozomore. Te eçé mui hoi diyum de, hoi diyé diya beggúna. Bade añára zai. Al hoóde ibá óilde Arobir mazé definite. Al hoóde ibá óilde definite. Mui ziyán niki uçé kitafor mazé buzái dilum, Modina kitafor mazé. Tonwin zodi aiyé de dile honó uggúa noun ibá indefinite. Zendilla niki kolamun engole uggúa holom, bade kitabun engole dile uggúa kitab. Hon kitab, hon no, dóri no de ibá indefinite. Ei loiyaré aibó. Mottor zodi al ibá lagai de ói tákile prefix, ibáre hoóde prefix English or mazé, cúruttu uggúa lagai de de ibáre. Prefix zodi lagai de dile ibá definite ói zaibói. Definite óile mottor ki ói zaibói? Zibá tonwin asé, tonwin mani ki? Tonwin mani indefinite de tolla, tonwinor mani indefinite de tolla añárattu tonwin duwáttu uggúa loi fela foribó. Zeéñtte al lagai di héeñtte. Zodi tonwin zodi honó uggúa cisor mazé duwá asé de ói tákile, dóro eçé kolamunor mazé tonwin duwá, zettót añára definite ore lagai diyum, honóttor mazé añára English or mazé endilla no hoi de, the a pen en no hoi, the lagai dile a haçi fela foribó, otóba a dile the haçi fela foribó. Híndilla añára zettót al hoóde ibá mani the, hétolla añára mun no diyum, kiyólla a, mun mani a de hétolla. Híndilla óile al kolamun hoóde ói tákile the a pen híndilla ói zaibói. The a pen hoóde híndilla honó word nái hétolla, ibá ki óibo? Al kolamu. Al kolamu mani holom búa. Dahái diyé ibá definite. Al kitabu, al kitabun no, al kitabu mani kitab búa. Te zodi al kolamun de dói dile, al kitabun de dói tákile híin ki óibo? Gollot óibo. Ar ekkán cis mui uçé hoi diyum tuáñrare, ziyán niki zodi definite, sorry, tonwin táke de ói tákileyó, dui feñc táke de ói tákileyó, damma zodi duwá tonwin táke de ói tákileyó, ziín proper noun asé, ekkáina noun asé, híin de asé, hámica definite, zendilla niki Zaidun, Zaid eriya, bade Khalidun, Khaled, bade Muhammad, Muhammadun. Dun táke de ói tákile híin definite. Te acá gorómor eddúr buzí faijjó. Bade añára ekkíni gorí cis arekkán saiyum de híyan óilde al kitabu, kitab búa, kitabun, uggúa kitab, Muhammadun, Muhammad, bade diyé de al babu, duargán, babun, duar, ekkán duar. Ín beggún ki loi furaiyé, ekkán cis kéyal goró tuáñra, damma loiyaré feñc loi furaiyé. Ibá uggúa loi furaiyé, ibá damma tonwin loi furaiyé, ibá tonwin damma loi furaiyé, ibá uggúa damma loiyaré furaiyé, ibá tonwin damma loiyaré furaiyé. Beggún damma loi fura. Damma loiyaré zodi honó uggúa word furadde ói tákile, añára híbare hoiyum de morfu. Morfu mani óilde nominative case. Nominative case mani óilde ibá subject hísabe estemal óiye de. Ki? Honó uggúa noun zodi ki loi furai de ói tákile tonwin. damma tonwin, dui féñc loiyaré yáto eggúa féñc loiyaré zodi fúrat dóite gile, añára híbare hámica ki hoiyúm? Morfú. Morfú mani óilde nominative case, nominative case mani óilde subject hísafe estemal óibo, uggúa sentence or mazé mubtada hísafe estemal óibo, híbare hoóde. Baade Aminatu bintu jamilatun. Amina hoóde maiyafua híba cúndor. Tóile eçé añára ibá guñçar mazé ki faiyí? Aminatu, ódode damma, ibár mazé bintun, baade jamilatun, tun tun. Eçé arekkán cis tuáñra confuse ói zaiba de, namor mazé de hámaká damma táa foré, Amina hoilé de hámaká damma táa foittó. Toi eçé kiyólla uggúa ki asé? Damma, sorry, damma tonwin táa foittó, duwá féñc táa foittó. Eçé ki uggúa asé bóli confuse ói zait faro. Ziín niki maiyafuaindór noun asé, maiyafuaindór noun mazé damma tonwin duwá diya noforibó, kiyólla hoilé añárar ustate foráibar cómot añáre mesal dile, zendilla niki maiyafuain hodún beci cúndor de tolla, ítarattú decoration olla, tarare háñzaibolla duiyán cis nolage, ekkán cis loiyaré edda ói zagói, héngori añáre buzái monot tákibolla. Ar ekkán mesal diyé de yían óilde, maiyafuain, morotfuain hodún beci mozbut dóro de tolla, ítara duwá kain gorí fare, duwár de asé bócca ói fare, damma duwá loileyó tará bócca ói fare de hísafe duwá lo, maiyafuain ekkán norom de tolla, uggúa loiyaré de asé tarattú kafi. Te yían óilde monot tákibolla diyé de, yían honó kitabot leikké de no. Añár ustate zendilla añáre cíkaiyé, héndilla de asé aññí onoráre hé hísafe de asé mesal didde. Yían mani honó uggúa noun zodi damma tonwin yáto uggúa damma loi fúrat óite gile híbare hoibó de morfú. Morfú mani óilde nominative case, nominative case mani óilde subject hísafe estemal óibo de. Yá ar bar añára zai eçé. Yá eçé añára faidde bóille kamdu, ibá eçé ki diyé de? Kamdu, kamdu lara indaka. Baade eçé arekkán ki diyé eçé? Ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Eçé añáráttu ekkán cis buzá foribó eçé. Honó uggúa eçé añáráre highlight gorí diyé bóille Muhammadan. Be ki? Fataha. Fataha tanwin. Zobor eriya, zobor duwá aiccé dé. Toi zobor zodi honó uggúa word or mazé zodi zobor uggúa aiyé, yáto duwá aiyé dé óite gile, íbaré hoibó dé mansub. Ki hoibó? Mansub. Mansub mani óilde accusative case, accusative case mani íba object hísafe estemal ódde. Híyan mani, yíantu soó. Ashhadu. Ashhadu mani anna, gabadi hoóidde, ashhadu anna, becók, Muhammadan, Muhammad hoóde híba. Abduhu, abdu mani bonda, hu mani híbar bonda. Híbar bonda. Toi íba abdu hoóde íba óilde mudaf, íba óilde mudaf ilaihi. Mani íba óilde abdu hoóde íba óilde bonda, hu mani híbar bonda, har bonda hoódde Allar bonda, wa rasuluhu. Ar híbar rosul, lahu diba, hu ainné híba yó, híballa ainné dé. Abduhu wa rasuluhu. Tóile eçé añáráre íba ki loi furaiyé dé dekír añára, duwá fataha loiyaré furaiyé dé dahá zar. Uggúa loi furók, eçé indeka diyé deikkó né, indeka mani tuáñr fúañti. Toi ka mazé uggúa zobor, eçé duwá zobor, mani fataha eçé uggúa, eçé duwá. Fataha zodi uggúa ódde óite gile, yáto duwá ódde óite gile, íbaré añára ki hoiyúm? Arabir mazé mansub. Mansub mani óilde accusative case, object hísafe estemal óibo dé uggúa sentence or mazé. Yára ar uggúa zai. Sorry, eçé ekkán tágil goi. Raaitu Muhammadan fis suki. Eçé ekkán tágil goi. Añáráttu mani buzá no foribó, ehón lolose añára bana damma de fataha kasra hínor babute buziyum dé. Haza kitabun Muhammadin. Íba bóle Muhammador kitab, héen hoór añáráre. Toi eçé ki diyé? Muhammadin diyé. Eçé ki diyé? Kasra diyé, kasra tanwin diyé. As-saatu alas sariri. Góñçi wa kiyór uore, bedor uore, bicánor uore, bedor uore. Toi eçé yó ri diyé, eçé yó kasra diyé, eçé yó kasra tanwin, eçé kasra uggúa. Baade ayyu yawm haza. Ayyu yawm haza. Baade yawm or mazé yawmin di diyé, eçé yó ki, kasra duwá, Bade أي شهر هذا. Toi eçé yó duwa diyé, eçé yó duwa diyé, mani ibáre hoó de zerir ya Urdur mazé hoitó sailé. Toi Arobi mazé hoitó sailé ibáre ki hoó, kasra hoó. Tóile zodi duwa loi fura de óite gile, yáto uggúa loi fura de óite gile, íba zodi zer de óite gile, íbare hoó de mojrur. Mojrur mani yare añára hoiyum de genitive case, English or mazé ki de? Genitive case. Genitive case mani possessive case. Honó hoda honó zone fain sain gorédde, híndilla dahádde. Zendilla niki eçé fain sain gorédde dahádde yían saá óiye ekka goríya. كتاب, kitabbúa, محمد, Muhammador. Kitabbúa Muhammador. Kitab, هذا كتاب محمد, e kitabbúa, e kitabbúa Muhammador, en hoiyé. Te eçé har daháiye, har de cisgán possess, hone fain sain goré de, hone cis yíanoré possess goré de cisgán daháiye de, e kiyé zer, zer ya, duwa tonwin aiyaré. Zer ibá eggúa óibo de hotukkúnor mazé en hoilé, zodi alai de óite gile tonwin táki no fare, tonwin de, táki no fare de tolla, zer eggúa ói giyé de. Acá gorí more eddúr foijjonto buzí faijjó. Arobir mazé tinnúa case asé, eggúa óilde morfú, ar eggúa óilde monsub, ar eggúa óilde mojrur. Morfú hoó de íba óilde hámica nominative case, nominative case mani óilde subject hísabe estemal óibo, ar híba hámica ki loiyaré cúru óibo en goddé óite gile, last ottór mazé damma loiyaré. Féñc eggúa ók, yáto duwa ók. Eggúa aibó de, féñc eggúa aibó de, zodi íba indefinite de óite gile, sorry, féñc eggúa aibó de, zodi definite de óite gile al aile, ar duwa óibo de, definite no, indefinite de óite gile al no aile. Ar monsub, monsub hoó de, honó uggúa word or mazé zodi zobor aiyér yáto duwa zobor aiyér, mani fataha zodi eggúa aiyér yáto duwa aiyér de óite gile íbare hoó de accusative case, objective case, object hísabe estemal óibo sentence or mazé. Toi híba híndilla. Baade ar uggúa asé de, duwa zer, mani kasra duwa, yáto kasra eggúa loi zodi fura de óite gile, híba mojrur. Mojrur mani genitive case, genitive case mani óilde híba honó uggúa maincé fain sain gorédde híyan daháibo. Ar genitive case hoó de íba kessú kessú corotor mazé fain sain no goillé yó, zendilla niki hórofe atof aiyér de óite, sorry, hórof jar aiyér de óite gile, yáto hórof no, sorry, zarf, adverb. Adverb edde preposition zodi honó uggúa nounor agottí aiyé de óite gile híba yó hétukkúnor mazé mojrur ói zagói. Toi cis yíano ekkána gorí note gorí rakíba. Toi aijja añára eddúr sai, incáallah muúntu de asé añára Arobir mazé sentence hoto dhilla asé de hín saiyum. Assalamu alaikum wa rahmatullah.